Chunastá go bh cóirde is mis ón P agus siad é leabhar-mheas agus fáilte go dtí seomra leabharlinne má oíche dá méid sa tiigh ag go baile don Nollag agus seo timpeall cuidanna leabhar tá sealfanna agus go leor sealfan eile an seo agus ar bhallaí eile sa seomra beag seo bhíoh cónaí mo griffóir sa seomra seo nar bhí sé an óg agus an sin nar bhóg roiinte duna griffóir eile amach rí mar a choirú air agus cuiníimiid cuid den leabhar an seo mar sin ní haonínta é gur fioch gur fioch galar na Leabhar-mheas ó bhain nó timpeall ar an am sin. An leabhar bheith go bhas go miniu nó an ceann seo Cuairt San Nioclás nó go deireanach Nollag le Clement Clarke Moore agus Aline le Jessie Wilcox Smith ar na astrú ag dearach ó scoilí leabhar bracha dailsigh agus siad é an chéad agran go aige den astraáin seo sin bhfuil an leabhar an bun leabhar féin imethe ó chóbceart agus tá sé anna spéisiúil a bhéad atá chunceap na Nollag agus chunceap iadí na Nollag atá going a bhéad a hagann sé ó Verachá dá réire agus scríbhneoirí giúdacha is dóil an freisin sin gur le mé sin áte gur scríbhneoirí giúdacha is má atá te féidir sin sin gur scríb sé folklór áiriise an duine ceanna níos am ceanna an air sin beidir go le mé sin áte gan eile idir é seo agus dúan na Nollag le Charles Dickens Dicens sa gaige ach peisce le níor mór ar olalas a gom faoin dáin seo le mé ach ní féidir éileháid á réire is canal it was the night before Christmas sin an bun legan and all was quiet agus le mé slucht nó gáas go deireanach Nollag ó cheann ceannantí nar a chur as an duine ná loch óg in na si hí na stocaí ar crucha faoin matal go beacht faoi réir de San Nioclás agus súil in na hecht agus na picúirí go deas agus tu lán spás donna ranta ar an lehanach agus tá ríán agus tá rithmán agus ar an bha le beagna gach cean beidir bhfuil cean nó agus ní airgla mí de léamh go hansáúil beidir gur féidir iad léamh go hansáú le ganúir le ar bhealachar le ach an chuid is mó a siad an deas seolta astrán snasta crin agus ríán agus lehéad agus das éitrim éagsúil. Ní mór an sa leabhar dá réir tá beagán de chóhéacsú agus an téacs ar chúil ach agus star nó bathasnééis daoine. Is stoilm go daithneach an leabhar seo daoine don Nollag stoilm gur fáid siach ar bhile margan an Nollag ach tá sé go das thuúla mé legan eile den astraáin ar raidí na gaachta coppla lá rih Nollag mar sin tá leganacha eile den dáin seo an ach is legan an das é seo neadidir má haíon na lehéad leat is go an sé leat agus is má hán na téach san na móra mar nuair bhíon na scanáin mhóra Veracánacha sin cho táhachtach in ar ggóiltóir is das legan a thug ag díobh bheán agus an sin go mé sin an go bhhéit mí sais taringtar thu sin agus rudí eile a bhhanú timpeall thu sin. Mar stoilm go méidir gur bé an leabhar seo ina luútear animnach na réíine den chéadúir mar sin. A hínseach sa hárnach sa ruá agus sa radara a choméad a sa hiúpid a ruúgare sa freibare suas liv ar a bórse go bór balle a chóirde éirigí prebaí ar an díon liv in orde gus ceann das eile sin. Sin é féirín das Nollag astraán snasta rihim agus lehéad ann sin é Cuairt San Nioclás nó go deireanach Nollag le Clement Clarke Moore agus Aline le Jessie Wilcox Smith atá go háling mar Aline agus é ar na astrú ag dearach ó scoilí agus ar na oíche ag leabhar brac sin é weimse a chuirde slán tamlín.